Syarah, putra abéh ka take care mandum rata sagoe meuribée ka take. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cut Bul. Kata-kata awak kah bermakna keunong ka mandum ureuëng Aceh keunong. Awak kah, awak kah berarti ka tergolong bahasa jamak, bahasa mandum. Ka menyeluruh. Jadi suah lôn balah konten droeneuh beuh. Nyan. Partai Muzakir Manaf, Partai Aceh neupeugah. Beutôi Partai Aceh, sabab ureuëng Aceh duek Partai Aceh. Tetapi di likot jih kon Partai Aceh, di likot jih partai ureuëng poh bansa Aceh. Jadi Partai Aceh Muzakir Manaf bersatu dengan Partai Megawati, karena di likot Partai Muzakir Manaf Partai Megawati. Pakon lôn himbaukan mandum pada seluruh rakyat Aceh, bék piléh Muzakir Manaf. Bukan bermakna geutanyoe bermusuh sesama Aceh, bukan bermakna geutanyoe hana galak keu Muzakir Manaf. Ya, karena di likot Muzakir Manaf adalah Partai Megawati. Jadi apabila Muzakir Manaf duek keu Gubernur Aceh, nyang peto Aceh, nyang mat kuasa Aceh, nyang atur ekonomi Aceh kon awak Aceh. Ha, yaitu Megawati. Karena Partai Aceh disopot oleh Megawati. Pakon tercipta saboh partai PA di Aceh? Soe jok partai PA nyan? Megawati jok. Megawati ureuëng peugét darurat keunoe u Aceh. Dumna lé ipoh ureuëng Aceh masa Megawati. Ka. Jadi lôn harab kepada mandum seluruh bansa Aceh, meunyoe neupiléh si Muzakir Manaf, jadi lagée neupiléh ureuëng poh bansa Aceh. Kon Muzakir Manaf poh bansa Aceh, tapi di likot jih adalah Megawati. Jadi nyang akan pimpin perekonomian maupun politik maupun dari segi kebudayaan ataupun dari segi keagamaan nyang peto untuk Megawati. Karena Soekarno, Megawati adalah aneuëk Soekarno. Soekarno mantong ipeungeut ureuëng Aceh. Belum aneuëk jih, aneuëk partai Megawati, partai kepala bu, kepala benteng, lagée kepala lumbu, nah, banteng kan. Nyan ban. Jadi kan, lôn himbaukan, bék neupiléh kon bermakna geutanyoe hana galak keu PA, nyan bansa droe teuh cit. Tapi meunyoe neupiléh PA, lagée neubri keuseumpatan keupada musoh untuk kuasai Aceh. Nyan sipeue phon lôn himbaukan keupada bansa Aceh. Jadi, meunyoe takheun partai Tosop, partai Tosop saban cit awak Golkar likot jih, nyang cok manfaat awak nyan cit. Cuman, hanjeuet tablok meusigoe. Suah tablok lé partai Muzakir Manaf. Ha, jadi suah tapiléh antara dua boh. Apabila Muhammad Nazar dilantik sebagai gubernur, nyan layak tapiléh Muhammad Nazar ataupun Tosop toh nyang galak ureuëng droe dua boh nyan untuk sementara ilée. Nyan. Tapi meunyoe neupiléh partai Muzakir Manaf, lagée neubri keuseumpatan sigoe teuk kepada partai Megawati. Jadi nyang atur strategi ekonomi kon awak, kon Muzakir Manaf, yaitu Megawati. Bina hasil-hasil bumoe awak nyan nyang kelola. Nya, jadi bék bi lôn harab kepada bansa Aceh, bék neubri keuseumpatan untuk piléh Megawati, untuk piléh Muzakir Manaf jeuet keu gubernur Aceh. Meunyoe neupiléh Muzakir Manaf, lagée neubri keuseumpatan sigoe teuk kepada Megawati. Abéh ureuëng droeneuh. Abéh nyan Muzakir Manaf lom, silap jih Muzakir Manaf partai ngon Malik Mahmud seulama 80 thon ka hana berjalan. Ha? UUPA ataupun perjanjian Helsinki hana berjalan. Ha? Karena pu nyang peto awaknyan, nyang boh atô awaknyan adalah, ha, pihak nyang keulhèe, ureuëng di likot. Jadi nyoe tabubarkan mantong partai PA. Lôn himbaukan mandum bansa Aceh, kon bermakna tanyoe bermusuh ngon PA, tidak, nyan syedara geutanyoe, cit bansa geutanyoe. Tapi tablok lé. Blok partai PA, bék bi keuseumpatan keu partai PA untuk pimpin Aceh nyoe. Karena di likot partai PA nyoe adalah Megawati. Meunyoe neupiléh Muzakir Manaf jeuet keu gubernur Aceh, lagèe neupiléh musoh cit. Nyoe himbauan lôn kepada seluruh bansa Aceh. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.